bermula Alkisah yang pilu di sebuah kerajaan belantarung sakti. Rumah tampak nan megah disaluti emas menyinar bak bulan mengimpang di malam hari. Rumah tempatnya seorang pahlawan terkesah, digelar Putra Rajuna Dewata. Di senja hari tampaknya di bawah langit, Putra Rajuna Dewata sedang membuka pacak hati menghadapan dengan musuh. Pada suatu hari indah, terlihat seorang gadis sungguh rupawan, cantik jelita, menggamit renjana. Sesiapa yang memandangnya tidaklah berpaling, menarik setiap atma jejaka di kerajaan Belantarung Sakti. Sungguh anggun mengorak langkah menuju tempat segala sayuran ditanam, datang memetik sedikit untuk dimasaknya pada hari itu. Lalu berlalu pulang Neng Dewilia kembali ke rumahnya. Dalam perjalanan pulang, mata Neng Dewilia tertumpu pada sayur, membuatkannya tidaklah melihat-lihat akan keadaan sekeliling. Tanpa sadar, Neng Dewilia bertemu dengan Putra Rajuna Dewata yang sedang dalam perjalanan pulang daripada berlatih ilmu silat kembali ke rumahnya. Dengan sebab dapat melanggar. Si adik manis tidak mengapa? Tuan Putra rupanya. Ampunkan hamba kerana tidak melihat jalan dan sedar akan keberadaan Tuan Putra di hadapan. Maafkan hamba kerana telah mencemari pakaian Tuan Putra. Tidak mengapa, Neng. Adakah ini petanda warna untuk kita bertemu dan dijodohkan di sini? Apakah maksud Tuan Putra? Hamba ini tidak mengerti. Hamba ini cumalah rakyat jelata, sederhana dan tidaklah berhajat sedikit pun untuk perkara sedemikian rupa. Putra Rajuna Dewata merundung tajam Neng Dewilia sambil tersenyumlah ia penuh makna. Apakah Adapun demikian, ada salah Rajuna yang tidak Dewata menyenangkan tidaklah pada sedar hamba? akan tenungannya. Tenungan Itu Tuan Putra membuatkan sungguhlah Neng tajam Dewilia tidaklah dan gelisah. menakutkan seperti harimau yang sedang menanti perang menerkam mangsanya. Hamba ini sesungguhnya gerun akan harimau Tuan Putra. Mata ini melihat Neng di setiap hari lalu kawasan latihan pati. Bersinar bak kejora. Kirananya tidak tergambarkan menemani sepi diri ini. Maka hati ini berniat ingin menyelami rapat diri Neng, menyuruh gila apakah jadi seperti pungguk rindukan bulat. Hamba ini cumalah murba, tidak pernah bermimpi menghajat hati Tuan Putra. Ampunkan hamba, diri ini tidaklah sebanding Tuan Putra. Ampunkan hamba sekali lagi Tuan Putra. Hamba mohon diri dan tidaklah menghambat jalan Tuan Putra. Hamba mohon undur diri. Berlalulah Neng Dewilia meninggalkan Putra Rajuna Dewata yang masih tercengang kerana tidaklah sempat melanjutkan hasratnya. Pati, Suara merdu dan wajah rupawan Neng Dewilia terbayang-bayang dan bermainlah di kepalanya. Putra Rajuna Dewata pun semakinlah tergila-gila akan Neng Dewilia dan berpikir cara untuk memilikinya. Hatta Putra Rajuna Dewata pun pulanglah ke rumahnya sambil mengorak langkah. Putra Rajuna Dewata teringat-ingat akan perbualan dengan Neng Dewilia sebentar tadi. Perbualan itu teramatlah singkat, namun cukup membuatkan hatinya hiasi bunga yang mekar. Putra Rajuna Dewata telah pun tiba di rumahnya. Kemudiannya bersua dengan ibundanya iaitu Puan Delilati. Nampaknya dari tadi anak anda terlihat begitu gembira dan bahagia sekali. Apakah yang membuat anak anda tersenyum sungguh manis? Dijadikan cerita, Rajuna sering bersangka
jikalau Rajuna tidak akan bertemu cinta hati. Rajuna menyerahkan urusan pernikahan Rajuna kepada ibunda. Namun ibunda, terdapat seorang gadis rupawan yang berjaya mencuit hati Rajuna, iaitu Neng Dewilia. Usah diragukan dirinya kerana kecantikannya sahaja bagaikan dewi turun ke bumi. Suaranya yang merdu bak puluh berindu. Rajuna yakin ibunda pasti berkenan dengan Neng Dewilia. Nakanda, Berlaku perubahan pada riak wajah Delilati setelah mendengar bicara hati putera Rajuna Dewata. kan keinginanmu terhadap Neng Dewilia. Tetapi ibu terdengar akan kabar bahawa Neng akan bergerak isteri tidak lama lagi dengan jejaka lain. Setelah mendengar kabar yang tidak menyenangkan tersebut, Yunda Gulanala, hati putera Rajuna Dewata, berduka dan murka. Darinya semakin membara, maka mengambilnya dan mempaskan barangan yang ada di kamar. Semakin hari semakin tidak tenang hati putra apabila teringatkan kata-kata ibunya bahawa kesudahannya akan menikah dengan jejaka lain. Tiba-tiba putra teringat akan kewujudan seorang ahli nujum terkenal dari kampung sebelah yang hebat serta diyakini ramai, yaitu Birana Cindai. Lalu timbullah niat jahatnya untuk mencari Birana Cindai agar putra dapat menggunakan ilmu hitam bagi menguasai dan mengaburi pikiran Neng dengan sihir pengasih. Malam kelam pun menjemput tiba. Dengan langkah pantas, putera Rajuna Dewata menuju ke satu kawasan yang dikelilingi pokok rimbun gelap dan lainnya ditemani bunyi-bunyian asing dan menyeramkan. Namun putera Rajuna Dewata teguh pendiriannya untuk bertemu dengan Birana Cindai. Tetapi putra mendapati rumah tersebut sepi tanpa adanya tanda penghuni. Seketika dalam keheningan terdengar suara bisikan menyeramkan datang dari sudut gelapnya. Apakah hajat anak muda Dan datang perlahan kemari? tampaklah wujud sosok Bomo yang dicari berdiri di belakang putera Rajuna Dewata. Seorang gadis. Baiklah, kemari mendekat, duduklah di hadapan hamba ini. Jika engkau berhajat sedemikian, maka hamba akan tunaikan. Katakan siapa nama gadis tersebut, apakah ciri-cirinya sehingga memikat jiwamu, anak muda. Dengan demikian, senanglah hamba menyusun guna pengasih meracun sukmanya. Hatta selesailah urusannya, maka ulanglah putera Rajuna Dewata ke rumahnya dengan hati yang senang. Birana Cindai pun memulai pembacaan manteranya. Lengser wengi sliramu tumake sirmo aja tangi nggonmu guling awas jongata Tak guna. Jejaka yang aku minati dan cintai selama ini rupanya menyukai wanita lain. Apakah kekurangan yang ada pada diriku? Tetapi tidak mengapa.
aku akan datang pada masa yang tepat untuk mendapatkan hatinya. Pagi indah keesokannya, terkejutlah putera Rajuna Dewata dengan kedatangan Neng Dewilia yang dipenuhi cinta terhadapnya. Kanda, Dinda cinta akan Kanda. Dinda yakin Kanda juga sayang pada Dinda. Gelapnya dunia Dinda tanpa Kanda. Kanda, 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 Kanda suka sama Dinda. Mendengar suara Neng Dewilia, berlari keluarlah putra Rajuna Dewata dari rumahnya. Terlalu gembiralah putra Rajuna Dewata kerana sihir sudah pun menguasai Neng Dewilia. Sepurnama berlalu, putra Rajuna Dewata dan Neng Dewilia menjalin kasih, sentiasa bersama tanpa berlalulah masa. Pada suatu hari, melamarlah putra Rajuna Dewata kepada Neng Dewilia untuk dijadikan istrinya. Maka berkawinlah mereka berdua. Di waktu perkawinan, terlihat sosok Bilana Cindai memerhatikan kebahagiaan kedua mempelai dengan wajah penuh cemburu. Lima bulan kemudian, kabar gembira datang dengan kehadiran cahaya mata untuk pasangan tersebut. Dinda berharap agar anak kita lahir dengan sehat, membesar, serta menurut perintah. Ketika meluangkan masa bersama dengan gembira, secara tiba-tiba datanglah utusan dari istana membawa titah mengikuti perang kepada putra Rajuna Dewata. Patih menjunjung perintah, daulat tuanku. Malamnya, Neng Dewilia amatlah sedih mengenangkan kepergian putera Rajuna Dewata tidak lama lagi. Arah kelabu berarah timur,
Mengapa mendung menghantar hujan? Kanda pergi, tinggalkan Dinda, menanggung rindu, sepi sendirian. Tak sejati membawa rindu, semangat kasih seindah bintang. Dinda sayangku, Dinda manisku, sabarlah menanti, Kanda akan pulang. Tibalah hari keberangkatan Putera Rajuna Dewata berperang meninggalkan isterinya. Setelah berbelas hari berperang, Putera Rajuna Dewata ditikam, namun sempat lari ke dalam hutan. Putera Rajuna Dewa peksan dan ditemui oleh seorang wanita dan membawanya pulang serta merawat sehinggalah akhirnya Putera Rajuna Dewata sedar. Siapa kamu? Nampaknya Tuan Hamba sudah sedar. Di manakah hamba berada sekarang? Apakah yang sedang berlaku? Semasa Tuan berperang dengan Raja Dwi Suka, Tuan telah tertikam dan tidak sedarkan diri. Maka Patik menyelamatkan Tuan Hamba dan merawat Tuan sehingga pulih. Siapa nama Cik Adik? Mengapa Cik Adik seorang diri di sini? Nama hamba Kuntum Suroja. Hamba hanya sebatang kara di sini. Hamba tidak punya ibu dan bapa sejak dulu. Maafkan hamba kerana bertanyakan hal tersebut. Tanpa Putera Rajuna Dewata tahu, wanita tersebut adalah Bomoh yang membantunya menempatkan Neng Dewilia. Namun kini Bomoh itu telah bertukar menjadi wanita muda cantik jelita dan memikat Putera Rajuna Dewata. Keberadaan Rajuna Dewata di rumah Kuntum Suroja semakin lama menimbulkan putik cinta di mereka. Kemanapun mereka bersama Putera Rajuna Dewata tidaklah dapat mengalihkan pandangannya terang dari isi hati Kuntum Suroja. Kanda. Apakah Akhirnya Putera Kuntum Rajuna sudi Dewata mendengarkannya? menyatakan cinta kepada Apakah itu, Kuntum Kanda? Suroja. Nampaknya hati ini sudah ditakluki Kuntum. Apakah Dinda mahu menjadi pasangan hidupku? Sudah tentu, Kanda. Akhirnya berkhianatlah Putera Rajuna Dewata terhadap kesetiaan Neng Dewilia yang menanti kepulangannya. Adanya demikian, Neng Dewilia merasa risau akan keberadaan suaminya kerana tidak mendapat sedikit pun berita tentangnya. Maka pergilah Neng Dewilia yang tengah syarat mengandung merantau mencari suaminya. Hari demi hari, bulan demi bulan, Putera Rajuna Dewata dan Kuntum Suroja semakin hidup bahagia.
Setelah sekian lama berjalan merantau mencari suaminya, alhasil terjumpalah Neng Dewilia dengan pasangan yang sedang berdua-duaan. Terkejutlah dan hampir pingsan, Neng Dewilia melihat sosok jejaka tersebut adalah suaminya. Maka berlalu pergi Neng Dewilia membawa hati yang hancur lebur. Bekas kekasih hati Neng mendengar kabar putra Rajuna Dewata mendoakan Neng dan membunuhnya. Kuntum Seroja yang melihat kejadian itu pun terus bersumpah. Rah iso Melayu, sakah kesalahan ajining diri ang ing latih. Kau jadikanlah kerajaan ini menjadi padang jarak, padang tekukur selama 10 keturunan. Panjangkanlah kemarau tanpa ada tumbuhan pada kerajaan ini. Hidup sengsaralah semua rakyat kerajaan Belantarung Sakti. Berita tentang kematian putera Rajuna Sakti menjadi buah mulut seluruh kerajaan Belantarung Sakti. Neng Dewilia berasa terkejut lalu pingsan. Seorang ahli nujum istana datang berjumpa dengan Neng Dewilia, merayu agar Neng Dewilia berkorban demi menyelamatkan kerajaan Belantarung Sakti. Atas hasil titikannya menyatakan Neng Dewilia harus dijadikan korban. Kerana sungkahan ini akan terus terhapus. Neng Dewilia akhirnya bersetuju untuk mengorbankan dirinya demi menyelamatkan kerajaan Belantarung Sakti. Beberapa hari kemudian, Neng Dewilia menyiapkan dirinya untuk upacara korban. Sebelum itu, Neng Dewilia meratapi anaknya yang sedang tidur. Neng telah melahirkan anak sehari selepas Neng terlihat putera Rajuna Dewata yang telah mengkhianatinya. Neng Dewilia berasa pilu kerana akan meninggalkan anaknya sebatang kera tanpa ibu dan bapa. Setibanya Neng Dewilia di kawasan upacara, Neng Dewilia disambut oleh ahli nujum istana. Secawan air bercampurkan sihir diberi kepada Neng Dewilia dan diminumnya air itu. Neng Dewilia kemudiannya menuju ke meja pemujaan dan membaringkan diri. Ahli nujum istana itu pun memulakan upacara korban. Selang beberapa tahun, kerajaan Belantarung Sakti pun kembali pulih seperti sedia kala. Pengorbanan Neng Dewilia tersebar ke seluruh pelosok kerajaan Belantarung Sakti dan menjadi kisah terulung yang penuh pilu. Kematian putera Rajuna Dewata pula dilupakan dan tiada siapapun yang berasa kasihan padanya, manakala hidupnya Kuntum Seroja masih ditutupi rasa sedih dan marah.